Smail ağa, Qarasuvbazar şeerine kelip yerleşken tatarlarımızdan bundan bir qaç yıllar evelsi birinciler sırasında olğansız dep eşittik. Siz bu yerde ev satın alğansız, lâkin evelde birinci vaqıtlarında bayağı qıynalğansız. Şimdi bu künlerge, bu yerge kelüviñiz aqqında ve şu kelgence olğan devirde başıñızdan keçirgenler hususında biraz bizge söylep berseñiz. 39-ncı yılı armiya aldılar meni. 39-ncı yılı armiya aldılar, 41 yılı avgust ayında yaralandım. Yaralandım, kontuziya boldı, vobşem, ağır edi. Ne yerge tüştiñiz cenkniñ birinci vaqtında? Neme, Severniy, Finlândiya, Finlândiya granitsasında. Soñ ondan soñ gospitallerde boldım. Gospitallerden soñ bir tayaqman gospitalden çıqtım men. Başta qoltuq tayaqman yürdim, gospitalden soñ eki yıldan soñ bir tayaqman yürip başladım. Soñ aylana-aylana endi o vaqıtta, o zamanları özüñiz bilesiz, Özbekistanğa kelip tüştim, 45 senesi. 45 senesi Özbekistanğa kelip tüştim. Özbekistanda soñ bayağı qıynalıp yürdik. Soñ komendnatura başladı. Başladım, Begovat, Begovatqa keldim. Andan Begovattan 67 senesi Kavkazğa köçtik. 67 senesi Kavkazğa köçtik. Kavkazdan 77 senesi Qarasuvğa keldim. Ana şu, bütün tarihımız şu. Tarihıñız şu. Ya bu Ava yengeni qayerde buldıñız, niyerde evlenip toy yaptıñız? Bu kişimen biz rast keliştik kurortta, Celalabadda, ellinci yılı. Anda razılaştıq, işte, özüñiz bilesiz, ondayın. Evlendik, ondan berli yaşaymız. E, qaç yıldan berli? 50 senesinden? Avgustınıñ yigirmi altısından berli yaşaymız. Pek yahşı. E, siz bu evçikte bir ekiñiz yaşaysıñız da? Ekimiz yaşaymız. Ana, o da bizim evimiz. Bala-çağa? Bala-çağa bolmadı. Bolmadı. E, eşitkenime köre, Ava yenge sizni pek aybetley, bek de siziñ bu hastalıqlarıñıznı böyle güzel baqıp, bir muabbet, dülber yaşayış keçire eken emişsiz. Öyle de keçe. O, meni em ömür arqadaşım, em anam. Ana balasını neday baqsa, Ağlamay ayt. O da meni öyle baqa. Mabet yaşaymız, ilejbegen şey yoq. Pensiya alıp turamız işte, yaşaymız bir qarar. Mına, İsmail ağa, avay yenge, yaşlarımız arasında öyle bir adetler bar ya da bir, ne deycekmen şimdi, evleneler, Mana, ayrılışalar, evlâtsızlıqtan ayrılışalar ya da başqa bir sebeplerden, qaynana-qaynata sebebinden ve ilâhre. Lâkin mına sizler şu qaç yıllar zarfında böyle bir-biriñiznen bir güzel, dülber yaşayış keçirip. Öyle yaramay şeyler olmadı. Mabet tatlı yaşaymız işte, elimizden kelgenini etemiz bir-birimize. Yaşaymız şay. Pensiya alasıñızmı, İsmail ağa? Alam. Ne qadar? 216 biñ. 216 biñ. Ya siz? Men 58 biñ aldım bu ay. Siz evelde çalışqan ediñizmi başqa yerde? E, 20 yıl çalıştım, 20 yıl keçi işte. Mana şu demin aytqan yaşlarımızğa sizlerde bir aytılacaq laqırdılar barmı? Mına bir nasiat ola bilir, ögüt ola bilir. Yaşlarğa Bir istegim bolsa, yaşlar evlenip, tatlı mabet yaşamaq kerekler. Her vaqıtta milletin taptamaq kerekmey. Öz milletine evlenmek kerek. Öz milletini sayıp sevmek kerek. Eger de bizni yaşlıq şundiden. Mına uje şimdiden degil, bayaq vaqıttan berli öyle kete. Böyle ketse bizim bir 30-40 yıldan vapşe tatar degen tatar adı qalmaycaq. Ketişat öyle kete. Bu endi siz demek isteysiz, mına başqa milletlerge evlengen ya da vaqtında evlenmeyip yıllarnı keçireyatqan, ömürlerini keçireyatqanlar aqqında aytasız. Yıllar keçireler. 25 yaşında evlenecek bala 30 yaşında, 35 yaşına çek evlenmey yüreler. O bütün bizim milletimizniñ yaşayışını keri qaldıra. Bizim milletimizniñ Artmasına zarar ketire. Artmasına zarar ketire. Onıñ içün de bir men ister edim şu yaşlıq endi yaşlıq yaşaycaq. Bizden keçti, bizde yaşayış endi. Öyle ümütsizlenmeñiz, daa Alla uzaq ömürler bersin. O uzaq yaqın endi 75-ke kelgen soñ endi seniñ uzaq yaqın yoq onıñ. Añlaycağıñız men öyle ister edim, ştob şu yaşlıq Öz milletimiz, tatar milleti, şu tatar milleti Qırımğa toplanıp, yaşap, insanca yaşamaqla, tatar qorantaları qurup, başqa milletlerge qarışmay, tatlı-mabet ana-babalarıman, qaynata-qaynata, qaynanalarıman büs-bütün yahşı yaşamalarını isteyim. Özümizniñ an-analerimizni, adetlerimizni devam ettirsinler, coyulmasın bu bizim ananelerimiz demek isteysiz de. Din uruflarını yoq yoq etmesinler, taptamasınlar. Şoşqa, men birinci duşmanım şoşqa, şoşqa eti aşamasınlar. Men onı ister edim, ştobu yaşlıq şoşqa degen şoşqa asıl da qarıştırmasa aşına. Ebette bolmaycaq şey. Nu, menim istegim öyle. O bizim dinimizge ğayrı, ayqırı şey o. O, bilesiñ, bugün tünevin bolğan şey degil. O, biñ yıl, biñden şo Muammed aleyhisselâm dünyağa kelgen soñ din qabul etken soñ, ondan berli uquq öyle kelgen. A, endi Bugün tünevin doğğan yaşlarğa bir kimse aq bermedi onı taptamağa. Ebet, bunı yaşlarımızğa ögretmek içün imkân olmadı, diniy terbiyalarımız bizim keride qaldı, onı yasaq etti sovet qurumı, şunıñ tesirindedir. Ebet, lâkin endi siz aytqanı kibi, bu şeylerni yaşlarımız da bilmek şartlar. Bilmek kerekler. Men bizim halqın hayatın, anda köpüsi bizim halqın çekişkeni yazıla. O halqla men de göñülmey çekişemen. Meni göñülim de çekişe. Çünki men özüm altı yıl çekiştim, yazılmay. Nu, menim evim bar edi, böyüçik bar edi. O altı yıl devirinde bek köp halqlarnı mından köçürdiler. O maña bek tesir etti, nervağa. Onıñ içün de men bu tayaqnı aldım. Men tayaqsız, bir tayaqnen yüre edim. Çalışıp yüre edim. Bir tayaqtan kelgen edik Qırım'a. Qırımğa bir tayaqnan keldik, endi eki tayaqnan yüremiz deysiñiz daa. E, buña da şükür eteyik. Yoq, endi şükür o et etmey öyle o. İstesen şükür et sen onı. O, o eki. Tabiat özüniñ yapacağını yapa, alacağını ala. Vaqtı ala. Bir menim yaşlarğa bir ögüt tarzında bir şiirim bar degen ediñiz, şunı buyurıñız. Menim ögütim. Tatar halqın oruslar vagonğa yüklegende, tabip olmağan yaşlarmıznıñ bellerin büklegende, qıdıra edik tuvğanlarnı kimse qayda eken dep, unutmañız bu künlerni tatlı mabet yaşañız. Milletimiz sürgünlikte abın-gübün yürgende, süyretilip bosağadan zornen evge kirgende, qıdıra edik tuvğanlarnı kimse qayda eken dep, unutmañız bu künlerni tatlı mabet yaşañız. Komendantlar tatar halqın qoyday aydap yürgende, Edepsizler qızlarımıznıñ namısına kirgende, qıdıra edik tuvğanlarını kimse qayda eken dep, unutmañız bu künlerni tatlı mabet yaşañız. Ana, baba, bala, tuvğan qardaş bir-birini coyğanda, sürgünlikniñ zulumından öz canına toyğanda, qıdıra edik tuvğanlarını kimse qayda eken dep, Unutmañız bu künlerni tatlı mabet yaşañız. Hastalıqtan yoq. İç bir kimden bir. Bir kimseden iç bir türlü bir yardım kelmegende, kimden bir mektüp kelir dep aylarnen beklegende, qıdıra edik tuvğanlarnı kimsi qayda eken dep, unutmañız bu künlerni tatlı mabet yaşañız. Hastalıqtan qaltır-tintir bellerini tüklegende, kimden de bolsa bir tilim ötmek dam aytıp beklegende, qıdıra edik tuvğanlarnı kimsi qayda eken dep, unutmañız bu künlerni tatlı mabet yaşañız. Ölülerni mezarlıqqa süyreklep ketirgende, mezar qazmağa bir yardımcı qıdırıqlap cürgende, qıdıra edik tuvğanlarnı kimsi qayda eken dep, unutmañız bu künlerni tatlı mabet yaşañız. Bala-çağa ölülerni şakallar süyregende, kefinlik içün kerek basmanı qaydan alayım degende, qıdıra edik tuvğanlarnı kimsi qayda eken dep, unutmañız bu künlerni tatlı mabet yaşañız. Qara künler unutıla, keçeyata tarihqa, Tatar halqı bek zorluqman çıqayata yarıqqa. Unutmañız, bir-biriñizmen qatnaşıñız, ziyafetler aşañız, Unutmañız keçken künlerni, tatlı mabet yaşañız. Smail ağa, mına yaşayışımız ket-kete ağırlaşa, alelhusus bizim halq içün. Lâkin Biz bundan qıyın devirlerni de, sürgünlikniñ, icretlikniñ ağır yıllarında da yaşlarımız qoranta qurğan, ana-baba olğanlar, evlâtlar körgenler. Mına şimdi men bir kösterüvimizde bu meselege biraz toqunğan edim. Halqtan çeşit fikirler kele. Mına sizden de soramaq isteyim. Şimdi yaşlarımıznıñ, yaşlarımıznıñ bu ağırlıqlarğa baqmadan, qoranta qurmaları, olarnıñ evlât körmeleri, halqımıznıñ nüfuzı çoqlaşması içün neler yapmaq kerekmiz? Bu hususta siziñ nasıl fikiriñiz bar? Bizim halqımız pek ağır devir keçirdi. Pek yaman balaban qorluqlar kördi. Pek köp halqımız öldi. Er kimge belli o. Lâkin bir şeyge baqmadan biz Şu Özbekistanda sürgünlikte yaşağan adamlar ruhtan tüşmey, milletimiz eksilmesin dep, bala-çağanı doğurıp keldiler, baqıp keldiler, östürip keldiler. Mına şimdi eger alacaq bolsaq, bizni eñ azdan 60, 70 prosent Halqımız Özbekistanda doğdı. Sürgünlik devriniñ balaları. Sürgünlik devriniñ balaları. Onıñ içün de yaşlıq ruhtan tüşmey, şu neme milletimiz artsın dep, şu nemede areket etmek kerekler. Endi ana Vatanımızda eger özümiz çoqlaşmasaq, biz bu Vatannıñ saibi olaraq ayaq tiremek içün bizge daa çoq yıllar kerek olacaq, doğrumı? Doğru, doğru, pek yaman doğru. Öyle, öyle bolmasa, bizim halqımız soñ yavaş-yavaş biter keter. Öyle. Sağ oluñız. Men eki kere bitayğa bardım. O da barğanım manası, anav Fedosiyskiy köpürniñ üstünde kete edim. Ketsem, bir apayını kördim. Körsem, o apaynı tanımağan oldım, baqsam, bu bitayınıñ qardaşı, adı Lilâ. Soñ bir kedin alam deymiz biz oğa, çünki o bizim uzaq bir alamız, nu, yahşı olğanı içün bek saya edik. Soñ aytacağım, endi başta alamı soradım. Sorasam, Titova nede, dom starelığte dedi maña. Vay, adresini berseñ dedim, berdi adresini. Oşu men baramay, baramay, Benzin azırlıymen, maşina tapamayman, kak raz anav benzinler yoq vaqıt edi. Nu, ne olsa da men 20 litr benzin azırledim. Azırledim 20 litr benzin, amma maşina tapmayım. Onnen bir kün men endi öyle olmaz dedim, keteyim, kettim yüzüm cıydım, bir qopqa şiy, pomidor, yüzüm, oşum er şiyden aldım, tek qavenen şeker alıp ketmedim. Paqlava pişirdim, o İşte, ne evde sevgen apay edi yahşı aşlar. Oşum yol boyu kettim, vay, dedim, men şeker almadım qavenen, dedim. Ne olsa da taptım, bardım. Bardım, barsam, bitay nı tap beşinci nede eken, etajda. Ana, tap bardım, tanıysıñ, vay, tanıdı meni, ağladı ğaripçik, men balam mından al, dedi. Şimdi alacam amma. Yoq, yardım yoq mağa. Soñ men ne olsa da, ondayın eki kere barıp, onıñ hatırın qarşıladım. Bir daa baqsam, ayttılar, çto onı aldılar anda, tuvğanları. Onen öz-özüme bir raatlıq berdim. Berdim amma, künden bir kün televizor baqıp oturam, baqsam, televizorde Bekir Mergem Yatqan, aytıp oturalar. Vay, bir yaman oldım. Aqşam üstü mınav köyümizniñ ne qadar cemaatı bar, er kim de ağlay eken, vay, bu Naciyeni alası bu, dep. Ana, bir qapığa bardım, bir qapığa bardım, kak raz bir aqça cıymamız oldı anav yanğan bir oğlanğa. Oğa aqça cıyılğan, barsam, qonşumız Naciye apte dedi, mınav aqçanı al da ket, dedi. Al da kel onı, dedi. Yoq, dedim, bu aqça adalğan o balağa, bu aqça maña kerekmey, dedim. Men öz quvetimnen bitayın ketirecem, dedim, amma maşina tapmayım. Aydı, kene sağ olsun obşjitiyada bir Edem degen adam, Naci apte, benzin tapsam, 40 litr benzin, dedi, keterim, dedi. Aydı, 20 litr benzin bar, sabah turdım erte, anda çap, mında çap, garajğa çaptım. Çaptım garajğa, sağ olsunlar, 20 litr benzin bir Bala da ketirdi. Ana öyle etip saat doquzda çıqtıq. Tekrar anda erte çıqqan olsa, men bitayın, bekim sav maşinada keçinecek edi. Men barğanda endi daa sıcaq edi qartçıq. Men onı daje bıcaqlarını bayladım. Morfqa qoyacaq oldılar. Men dedim, morfqa qoymañız. Men onı alacaqım deyim, amma bular da, kimse mında ölüni almay, sen napacasıñ ölüni alıp, dep tüşüne qazaqlar. Yoq, dedim, men alacam. Aydı, öyle etip, endi morgqa qoydurmadım zavalını, adyal alıp kettim, urbalar alıp kettim, kiyindirecem, öyle etecem. Yol boyda, vay, ayağına rizina almadım çorabına, çorabı unutqanım dep kelip, o deseñ ğaripke asıl qayda rizina kiymek, bir şey de yoq. Ana, adyalğa sardım, ketirdim ölüsini. Bir buçuq kün turdı ölüsi, ne içti, ne köpti, na qatqan qalğan işte, o açtan ölgen qartçıq. Ana öyle etip alıp keldim işte, sağ olsunlar, pek yahşı duası keçti. Ana o, evelde aytalar işte, ölüni da cemaat yaraştıra. Köyüm cemaatım pek yahşı. Ana, bilmem, özüm yahşım da, halq öyle. Ölüni pek yahşı cıyıldı. Ana şinçkendi altı ayın berdim. Qoy soyacaq oldı. Ne vaqıt berdiñiz altı aylığını? Mına, on ekisinde, sentâbrniñ on ekisinde altı ayın berdim. Alla rahmet eylesin. Ana, balam, oğlum pek merametli, balalarım pek yahşı. Ana, öyle etip bitayını, cenazesini, bek, bek çoq adamlar bar edi cenazemde. Çünki özüm bir yerde er kimge qol tutqan apaqayım, keldi-ketti pek köp oldı. Men Meryem bitay keçinmezden bir qaç kün evel barğanımda, o kişi bu yerde nasıldır bir yaqın soylarım balalarında edim men, olar bir yerge ketirip taşladılar meni degen bir laqırdılarnı aytqan edi. Mına aradan o kişiniñ endi öbür dünyağa ketkenine altı ay oldı. Altı aydan keçti. Şu devir içinde sizge bir de bir yaqın soy-sopu Meryem bitaynıñ, meselâ, onıñ şu torunlarınıñ balaları ya torunları ya da anda qardaşları olsun, bir de birisi, Naciye apte, siz böyle bir bizden de Areket etip, ilerice areket etip, bu bitaynı ketirip, mına defin ettiñiz, kömdiñiz, dua senalarını yaptıñız. Biz de kelip bir duañızğa qoşulayıq ya da bir al-hatır sorayıq degenler çıqmadımı? Bir kimse kelmedi. Er vaqıt öz-özüme aytam, endi ne oldı, oldı, kadâm. Barayıq, barayım da, ya aptem mezarını köster bizge degen adam yoq. Ne bolır edi, kelseler de, men de olarnen beraber mezarlığına baramız, mına ne oldı, Qıdırlez oldı. Mezarlıqqa barıp, qartanaylarnen yasinler oquldı, añıldı rametlilerni. Ana, kelgen yoq. Nu, bitaynı köçürip kelgen adam, men sizge aytayım, untansın, arlansın. O, Begavatta, Devyataya avtobazada direktor olıp çalışqan. Şunı aytırım men sizge onıñ familiyasını. E, familiyası şart da degil. Bel, öz, özü tapar, diñler sizni, eşitir. Lâkin özü köçürip kelip de bu qartlar evine barıp yerleştirilgen soñ, O kişi alemden köz yumğan soñ da soramamazlıq, bu, elbette, ayıp şeydir. Ayıp, pek yaman ayıp. Men asıl olarğa bu şeyni bağışlamacam. Körmeymen da, özüm de endi qartaydım, başta er şeyge kirişe edim, ana, qoşula edim. Şimdiki endi çoq cürip bolmayım. O sebepten bek arzılayım, haber ciberem birevlernen, bekim kelirler. Yoq, torunları bar onıñ, qardaşınıñ balaları bar, episi evler quralar. Ana o aytqan Devyatıy avtobaza direktorı eki vagonnen kelgen. Asan onıñ adı. Amma qayerde bilmeyim daa. Elbette, bu bir misal. Mına bu kibi merhametsizlik, bir-birimizge aqibetsizlik neticesinde biz soñumız ne olacağını tüşünmek kerekmiz ebet. Çünki bir-birimizge yardım etmesek, böyle ağır künlerde qol tutmasaq, soñundan bu biz terbiye bereyatqan evlâtlarımıznıñ kelecegi aqqında tüşünmek de qıyınca. Böyle yahşı vaqıtta bir-birine biz, men 69-da kelgende biz mınavı 27 qoranta edik Lenin rayonında. Biz bir-birimizge öyle vaqıt ola edi, bir qalaçın üç-dört parçağa kesip aşay edik. Bir aqça yoq dese, 27 adamdan 27 kümüş aqça berip adamğa yardım ete edik. A, şimdiki öyle şeyler yoq. Bar öyle adamlar, no, endi mına çoqusı merametsiz qalıp qaldı, bilmeyim. Bunıñ belki mına bu zamannıñ tarlığı, qıyınlıqlar, paalılıqlar, künden-künge bu bizim iş vaziyetlerimizniñ ağırlaşuvı da sebeptir. Lâkin bularnı sebep etip de biz insaniyetligimizni coymamaq kerekmiz. Şay, o coysañ şimden biz böyle etip şınçık coysaq bu künni, soñ biz Qırımda cemaatnen naz yaşacamız? Bizge kerek bir avuç edik, ana endi çoqlaştıq. Anavı bir vaqıtta biz sıçan teşigi bin altın edi. Anavı evçikke, yıqılğan evçikniñ yanından keçe edik da balalarımnen. Ekisi de birisi omuzınıñ mına yerine başını qoya edi, birisi de bir yerge. Böyle tuta edim da o balalar raatlana edi. Soñ, Mama, esli b nam vot eto dom, da, mama? dey ediler. Anavı yıqılğan evlerni qıdıra edik. A, şinçik endi, şükür, kene yoqsuzlıq degil, kene yaşayışımız yahşı. Deñişmek kerekmey. Er vaqıt bir olmaq kerek. O ne o deñişmek? Er angi vaziyette de halq özüniñ milliy çizgilerini, an-anelerini, adetlerini kütmek kerek, olarnı unutmaq kerekmey. Asıl köyümizde o qadar er bir türlü nemizni yapamız. Bek yahşı halqımız. Evel zamancasına köçemiz. Bilmeyim, başqa yerlerde ne dayın, barsam başqa bir köylerge, özüm köyüm dayın yer yoq deymen. Sizni köyüñizde, eşitkenime köre, cemaatçı, her kesniñ derdine qoşulğan, her kesniñ bir işlerine yardım etken bir qadın olaraq tanıylar sizni. Şay edim. Şayman. Ale daa şayım. Nu, endi Tikaran qartaydım, çoq yapamacaqım deyim. Ana, kene, canım, Naciye aptiy, ana, öyle, böyle işte, kene qarışam. Yaqında ne yapqan edik, ana, o camige, Albat camisine, Alla qısmet etse, kene aqça cıyma, aqça cıymağa ne berdik. Ana, yapacamız bu neni, Alla qısmet etse. Alla razı olsun, Nacetta. Siziñ bu merhametligiñiz özüñizge qaytsın, balalarıñızğa, evlâtlarıñıza qaytsın. Çoq sağ oluñız. Alla qısmet etse qaytar, şükür. Eki bala asradım, yañğız, daa fuqarelik körmedim. Ürüye bitay, sizlerde bu şimdi Kezlev, Saq etrafında yaşağan bir qısım siziñ adamlarım, bizim adamlarımız demek isteyim, şu yılda bir mektepni bitirgen, yani Kezlevdeki üçünci orta mektepni bitirgen talebeler ya da oquğanlar ya da ocalarnıñ yılda bir kere toplanmaq an'anesi bar. Bu, bu toplanışuvdan 93 senesi men de qatılmaq. Maña da qatılmaq nasip etken edi. Alla razı olsun, davet etildik, kelip körgen edik. Pek meraqlı bir toplaşuv olıp keçken edi. Şu, aytsañız, bu anane ne vaqıt, ne yerde başladı ve nasıl toplana ediñiz? Bu toplaşuvlarda, bu toplaşuv eger de sizler şu çoq yaşağan Samarqand şeerinde, oblastına bağlı yerlerde olğan ise, bu toplaşuvlarda neler aqqında laqırdılar ola edi? Bizler er yıl degendeyin bir kere toplaşaydıq, toplaşaydıq bizim üyümizde. Çünkim Samarqandda pek yaman çoq şu üçünci mektepni bitirgen, anda oquğan talebeler bar ediler. Ana, olarman toplaşaydıq, özümizniñ yolbaşçılardan da birevlerni çağıraydıq, Cavtöbelini çağıraydıq, andan soñ Ümer Bekirni çağıraydıq. Laf etedik, gizliden-mizliden tekran-tekran olarğa ayta edik şu talebelerge mına şonday boluñız, şonday yaşamaq kerek, şonday millet içün çalışmaq kerek dep, olarğa bazı bir neli vazifeler bere edik özümiz. Soñ o bir yerlerge, Taşkentke nege barıp kelgen yılları bola edi. Bu toplaşuvlar baştalarda tekrançıq gizlice bola edi. Soñ onı biz halqqa duydırmamaq içün özümiz ne şu ne deyim şu mektep bitirgen talebeler tek şu özümiz toplaşamız degende etip, soñundan qoran tepip darqaşa edik. Er yılı resimlerimiz de bardır. Mına, mına, mına birinci bir toplaşuvda körüngen mına bu, bu talebeler, mına bunda Cavtöbeli de bardır, Ömer Bekir de bardır, episi, Yusuf Qarlı, bu talebe, şu mektep bitirgen talebeler edi episi. Aytqanıñızdan añlaşılğanına köre, sizler bu mektepni bitirgen, oquğan adamlar, ocalar bir yerge toplaşıp, Bizler körüşüv yapamız degen manaçıqnen, umumen halqımıznıñ Vatanğa qaytuv areketini canlandırmaq, bu maqsatlar bar eken içinde. Şu maqsatman toplaşa edik. Şu maqsatman. Onı endi özümiz duydurmay edik de halqqa. Özümiz toplaşamız dep. Ana şonda soñ mında kelgen soñda Endi devam etemiz. Bıltır yaptıq, o bir yılı yaptıq, kelecekte inşalla daa yapacaqmız. Men, e, inşalla, inşalla daa yapacaqmız. Bizni endigi bugünki maqsadımız, Alla, ya Rabbim, mağa ömür bersin, ya Rabbim, şu mektepniñ nasıl, nasıl bolsa da, şu bir özümizniñ qolumızğa men sağ ekende keçirmek. Bu men sağ ekende keçirmek degen sözüñizden bir şey kelip çıqtı şimdi menim hatırama. Şu körüşüvde siz aytqan ediñiz, men bu mektepte direktorlik yaptım. Yaptım. Em öyle bir hatıralarıñız bar edi ki, sizge qadarlı bu mektepte Her yıl bir direktor avuşıp turğan. Sekiz direktor avuştı, menden ögüne sekiz direktor. Men soñğusı boldım. 35-nci yılı nettiler, tayin ettiler meni. Ana, 41 kişi şonda soñ çalıştım. Direktorlik yaptıñız. Direktorlik yaptım. O başta yedi yıllıq mektep edi. Soñ mağa ayttılar, mıtlaq dediler, on yılğa ötküzmek kerek bu mektepni, on yıllıq bolmaq kerek. Endi baqamız, talebelerniñ de episiniñ içinde bar soyları da bar, yoq soyları da. Bazı birleri de yoq dey, men dey, yedi sınıfnı bitirgen soñ dey, men dey, oqumaycaqman dey. Bazı ayta, men Medinstitut, tehnikumğa kirecekmen, dey. Soñ oquv müdirimen ekevimiz oyladıq, nasıl eteyik de bu balalarnı şu sekizinci klassta qaldırayıq dep. Afife degen, Üseinova degen bir qız bar edi, otliçnitsa edi. Soñ Yaqub o nesi yahşı edi, şaraiti yahşı edi. Acire degen soyu bar edi, o da anası, babası hasta. O da yoq, men oqumayman, dey. Şu talebeler de tek şularnıñ artından keteler. Ne, ne bolsa da sekizinci sınıfnı teşkil ettiñiz. Teşkil ettik. Ve orta mektepke çevirdiñiz. Birsin pioner vojatıy ettik mektepte, birsine bibliotekanı berdik, birsine internatta terbiyeci yaptıq. Bu Kezlevdeki üçünci mektepte bayağı bizim belli, namlı adamlarımız oquğan, dep eşitken edim. Doğru. Şular hususında biraz söyleseñiz. Mına, birincisi, ne, Acabla, Emirov Acabla, o, polkovnik edi, rahmetli, bıltır bunda Saqta sanatoriyada turğan vaqtında netken edi, telefon etken edi. Onıñ iş qardaşını da nemseler attılar. Daa kimler bar belli adamlarımız şu siziñ mektepten? Ercivan Kermençikli. Ercivan Kermençikli yazğan mektibi de bar bizge. Daa kimler? Soñ bar edi anda lötçik Yaqub, o da ğayıp boldı. Soñ bir yılı gazetağa yazğan ediler, Qaya Sultan, mına siz de oquğasızdır ya, politsiyayını öttirgen, nede, o da bizde oquğan edi. Köp edi bizde şu mektep bitirgen balalar, injener, dohtorlar. Ale bugün çalışalar, dohtor bolıp çalışalar, köp Ya köp siz, bitirdi. siz özüñiz ne yerni bitirdiñiz? Qaysı mektepte oqudıñız? Şular hususında da aytsañız. Özüm de şu mektepte oqudım. Şu Başında. mektepte, e. 30, 25-inci yılında başladım oqumağa, 28-de bitirdim, soñ tehnikumğa kettim, tehnikumnı bitirdim. Ondan keldim şu mektepke ocalıqqa. Usoverşenstvo uçiteley degen yerden oqup keldim. Soñ şundan soñ şunda da 35-inci yılı direktor etip qoydılar. Özüñizniñ ustazlarıñıznı hatırlap olasızmı? Özümniñ ustazlarımdan. Kimler oqutqan edi sizni? A, meni oqutqan edi, birincide din mektep nesinde oqutqan edi Abduraman Afız, Eşref Şemizadeniñ babası. O zavallı bir cümleni oquy edi de Qurandan, Çevirip de berir bizge. Arap tilini yahşı bile eken de. Arap tilini yahşı bile edi. Uzun boylu edi, başında türk pesi bar edi. Daa kimlerni hatırlaysıñız? Ondan soñ Muteremov Ablâmit ocamız bar edi, mına mına resimde bar. E, soñ Menaciyeva Meryem ocalarımız çoq edi. Arginskiy İsmail. Ocalarımız, ocalarımız bek yahşı, bek. Bir bala da bizim mektepni bitirgen bala eger birege oqumağa kirse, imtian beralmay qalmadı. Medinistqa kirdiler o vaqıtta qavğadan ögüne, pedinistqa kirdiler, episi imtiannı berediler. Quvetli ocalarımız bar edi. Demek ki, mektep Teki ocalar quvetli, sizlerni oqutqan ocalar da quvetli bolğanlar. Ya Kezlev şehri özü bir namlı, Qırımnıñ namlı bir yeri. Bu yerden de bizim ulu, büyük adamlarımız çıqqan yer. Meselâ, tarihımızdan, edebiyatımızdan belli ki, Aşıq Ümer de Kezlev. Lâkin bazı bir adamlar Aşıq Ümerni bizim Qırım Kezlevesinden degil demek isteyler. Yoq, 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 yoq. Kezlevde şimdi o yer suvğa batqan, burun degen şey bar edi, kalentir. Soñ Eşref Şemizade men Yusuf aqam ekevi şu yerge barğanda Yusuf aqam ayta, Eşref Şemizade ayta, bu yerde, yerlerde bolacaq, dey, Aşıq Ümerniñ qabiri, dey. Lâkin o yerler endi şimdi suvğa batqan, bilmeymen, bar edi, yoq, o bar edi. Kezlevde daa böyle bir aytuvlı yerler bar, misale bir köpür aqqında efsanege çevirilgen laqırdılar bar, şular hususında. Ablâmit Aji degen köpür, o Ablâmit Aji degen kişi o on doquzıncı asırnıñ soñlarında o bek yaman bir cumart deycek bizim, Cümert. Cümert kişi bolğan o, köpür köpür yaptıracaq bolğan, suvnıñ kirip keçken yerinden Halqlar mınday aylanıp kete ekenler, bek zamet çeke ekenler. Davulcar degen köyde oturğan o kişi. Yolnı qısqartmaq içün. Yolnı qısqartmaq içün e yapqan 35 para köyniñ toprağı onı bolğan. Bek bay kişi bolğan. Kezlevde bolğan Ablâmit acı, Keriçte bolğan Süleyman acı. Eki dane bay bolğan şunday, bek bay. Ana, soñ o köpürni yaptırğan o. Bek balığa oturğan o köpür oğa, ana, aytıp da bereyim, Ablâmit köpür yaptırğan boydan boyğa, sen nışanda yoq ediñ. Hoş keldiñ toyğa dep türküsi de bar edi. Sağ oluñız. Endi bu köpürden şimdi bir, bazı bir şeyler tura. Tura, tura. Lâkin onıñ yanına bir köpür daa qurğanlar. Köpür qurulğan, ebet, onı men körgenim yoq, köpür qurulğan, lâkin bu Ablâmit Acliniñ torunı meni dayım bola edi. Aqraba ekensiz. Aqraba ekenmiz. O bizge kelgende aytadı, er kün qartbabam saba mınaday bir dorba altın ciberedi şu köpürniñ masrafına, dep. Soñ bütün pomeşçiklerni Qırımdan sürgen, quvğan vaqtında şu köpür içün Abkerim aqamı qaldırdılar. İkâyeleriñizden öyle bir hulâsa çıqaram ki, siz Kezlevni bek yahşı bilesiz. Bilemen. Bu Han caminiñ tarifini de aytıp olursızmı? Han cami. Qaç camisi bar edi umumen evelde? Yedi camisi bar edi. Adlarınen. Yeşil cami, Han cami, Cuma cami, Cañmali camisi, Beşi camisi, yedi cami bar edi. Bağçalıq camisi. Bir camide men babam hatif edi, bir camide, Cuma camide abla hatip, qartbabam hatip edi. Bu ne, Han cami, onıñ torasını aytqan vaqtında, neden soñ, inqilâptan soñ Han cami çalışmadı. Şimdiki sözleriñizden malüm ola ki, belli ola ki, siziñ talabañız oqumış insanlar olğanlar. Episi molla, hatip, acı olğan. Qartanam acılıkke barıp kelgen Kezlevde eki acı bar edi. Hatçı acı, menim qartanam. O maalde olar acılıkke barıp. Qadınlardan bular. Qadınlardan, qadınlardan. Soñ dayım da barıp kelgen. Babam eki kere barıp kelgen. Emcem eki kere barıp kelgen. Kiçkene emcem, o sofu bolğan, o zikir ete eken. Şimdi siziñ nesiliñiz böyle oqumış, hatip, imam, acılar olğanlar ve bu qandan keçken olmalıdır belki, siziñ de bütün evlâtlarıñıznıñ episi oqumış, ocalar, şimdi de hızmet eteler. Şularnı bir tarifleseñiz. Qaysı birisini aytayım, balalarımnı? Başından başlañız. Balalarımdan aytayımmı? Ebet. E, üyken oğlum o irrigatsionnıy institutnı bitirdi, Samarqandda irrigatsionnıy tehnikumda ne, baş, baş injener bolıp çalışa, baş injener bola. Ekinci qızım, o da Samarqandda bütün mekte, ne, mektepte esap dersi beredi, matematika onuncu klassqa. Ana, üçüncisi qaydan çıqtı, qaydan çıqmadı bilmeymen, o biri balerina boldı. Em balerina bolğanda da meşhur balerina boldı. Meşhur boldı, onı ensiklopediyada adı bar, adı bar, adı bar. Şimdi pensiyada, kiyevi de institutta ders bere. Ana, kiçkene qızım da ders bere mektepte. Siz şimdi mına bayağı yaştaki bir ihtiyar qartiyimizsiz. 85. Alla ömüriñizni, savlığıñıznı bersin. Bu inqilâptan evelki zamanda hatırlaysıñız ebet. Ebet, ebet. Meselâ, bu devirdeki siziñ hayatıñıznen bağlı hatıralarıñızdan ayta bilesizmi? Ayta bilemen, men özüm Umalde Kezlevde Ruşdiye mektebi bar edi. Pek balaban mektep endi. Başta anda oquğan edim. Anda bizim ocalarımız Dosmambet acı, İslâmov, Qarlı, olar ediler. Bir, eki yıl şu Ruşdiye mektebinde oqudım. O maalde, şu on doquzıncı, on yedinci, on sekizinci yıllarda Çelebican o vaqıtta müftü edi dayı. Men bilemen, o vaqıtta kök bayraq açıp, yollarda cürgen. Soñ Türkiyeden de kelgen edi bir oca, o da menim dayım edi, Fevzi Eltoqlı. O da ders beredi. Mektepniñ azbarında camisi bar edi. O camide er balalar barıp namaz qıla ediler. Üriyye bitay, belli ki, Noman Çelebicihan bizim halqımıznıñ bir ulu adamı. O, bizim bir vaqıtlar devletimizniñ baş. adamı olğan, müftisi olğan. Müftisi bolğan, ebet. Şu Noman Çelebicihannıñ Kezlevge nasıl alâqası bar? Aha, şimdi aytayım. Noman Çelebcan meni Dosmambet acı ajdayımman barabar bek dost ekenler. Ajdayım, bu Noman Çelebcan Türkiyede oquğan vaqtında ajdayım oğa yaza, Kel, dey, Kezlevde bir yahşı qız bar, dey, men seni çoman tanış eteyim, dey. Soñ kele, ajdayım onı nede, mına kitapta da bar o, Ajdayım onı qarşılap ala Odessadan. Mına bu yerde ajdayım edi, şu aralıqta onıñ qarşısında şu qızlar otura edi, Ava Şerpettay. Soñ ajdayım olarnı evlendire, evlendire, soñ olar nege Petrogork, Peterburgqa oqumağa ketele beraber, Ava Şerpettay qala. Onı men bek bilgenim, onıñ qardaşı bar edi, Sait degen, şu apayı, qayınsı Çelebcannıñ. Onıñ qayınsı meni arqadaşım Zulhanan birge mektüpleşe ediler Leningradda ekende. Şondan bek bilemen Sait. Ola barmı, yoqmı o Saitniñ haberim yoq. Soñ bu Çelebcannıñ qaynanası bizmen barabar ğarip rahmetli Samarqandqa keldi. Maksim Gorkiy degen kolhozda oturdıq. Açtan öldi ğarip. Bir kimsesi yoq. Alla rahmet eylesin, açtan öldi. Ana, soñ men kelgen vaqtımda mına bu Qaqlıq bazarından ketken ulitsa bar, Sredniy ulitsa, birinci aralıqta, ekinci aralıqta, Üçünci aralıqta meni qartanam otura edi, Dosmambet acımen, onıñ qarşısında bu Çelebcan otura edi. Bıltır barğan vaqtında barayım, köreyim şu Çelebcannıñ evi barmı eken şu yerde, barsam, azbarı buzulğan, qapı tura. Azbar qapısı. Azbar qapısı tura, içten qalanğan taşman, açılmay. Soñ teşiginen qarasam, azbarda bir şeyler yapalar, yeri bar. Ana o eger onda netken vaqtında bir. Tahta yazılsa, pek bilemen şu Çelebcannıñ oturğan iyi ekenini. Mına Qırımğa qaytıp keldi halqımız. Sizler endi ekinci kere bu yerde şu üçünci mektepni bitirgenler, oquğanlar, ocaları toplaşasıñız. Biz 93 senesi siziñ şu davetiñiz mücibi kelip qatılğan vaqtımızda bek güzel oldı. Toplaşuv mektepniñ sınıflarında keçti. Her bir adam özüniñ ralesini, nerede oturğanını, nerede yerleşkenini kösterip, quvanıp, közyaşlarınen böyle bir pek eyecanlı bir körüşüv olğan edi. Lâkin eşitkenime köre, bıltır bu körüşüv tekârançıq bir hucur olıp çıqqan. Bu mektepte şimdi nasıldır bir teşkilât bar, o teşkilâtnıñ direktorı, bu bina siziñki degil, bunda sizni men toplattırmam degen ve sizlerniñ toplaşuvıñız Kezlevdeki bir qavehanede, aşhanede keçken. Bu nasıl şey ya, bunı bir açıqlap berseñiz? Aslı, men bilmeymen. Ondan ögüne men mına 25-nci senesinden başladım o mektepte oqutmağa. Direktor boldım 41-nci senesinde. Bir kere bir karaim de kelip te, ya bir danesi, siz bizim mektebimizni aldıñız dep asıl aytqanları yoq. Demek ki, bunı karaimlerniñ mektebi dep aytalarmı şimdi? Yoq, e, o evelden bolğan o doğru karaimlerniñ nesi bolğan, gimnaziyesi bolğan. Lâkin o karaimler eksile, eksile, eksile qalğan. Ana 25-nci yılında Veli İbraimov, andan soñ direktorımız edi Magometov degen kişi, ekevi kelip talebelerini klubqa toplap, Veli İbraimov ale bugün közüm aldında qumran qalpaq kiyip, Balaçıqlarım, oğulçıqlarım, yahşı oquñız, o bizni köterecek, endiden soñ bizni köterecek sizlersiñiz, bek yahşı oquñız, dep bizge aytıp, tenbiyelep, özü berip ketken edi şu mektepni. Şondan soñ bir kere de, aslı bir kere kelip, bizde ocamız da bar edi, İsak Samailoviç, Familiyası Şaytan, İsak Samailoviç. Karaim adamı. Karaim, karaim. O da bizde ders bere edi. Bütün tatar ocaları mına bardır, olarnıñ ortasında tura. Asıl bir kere aytılğan şey tügül edi onday şey. Demek, böyle bir netice çıqarmaq mümkün ki, şimdiki direktor, o mektepteki teşkilâtnıñ direktorı bizim halqqa bunı bermek istemegeninden, bizni o yerge yaqınlaştırmaq istemegeninden yapa bunı. Yapa bunı. Küreşmek kerekmiz, almaq. İsbat etmek kerekmiz. Eki kere yazdıq, şu mektepni qaytarıñız dep, istegimizni yazdıq. Küreşmek kerek, mıtlaq soñunace küreşip şu mektepni mıtlaq almaq kerek. Mına siz hayatta 85 yıl ömür kördiñiz. Nice tatlı künler, nice accı künler keçirdiñiz. Mına endi yaşlarımız Vatanğa ayaq basqanları bar, daa basacaqları bar. Şu halqımızğa, umumen, özüñizniñ aqrandaşlarıñızğa olsun, yaşlarğa olsun, aytacaq bir sözleriñiz olsa, buyurıñız, Ana, ayta, buyurıñ, aytaman da, bir maqsadım, ya Rabbim, qaytqan, qalğanları qaytıp kelsinler, toplaşıp, inşalla, inşalla, men qartaysam da, yürecek yaşlar bar, nasıl bolsa da, şu mümküni bolğanı qadar şu mektepni almağa tırışsınlar. Onday balaban, onday Mektep, men bilesem, asıl Qırımda yoq. Subetimiz esnasında siz Uriye bitaynıñ oqumış tavabıdan ekenini eşittiñiz. Mına şimdi o kişi sizge Quran-ı Kerimden bir sure oquycaq. Bismillâhirrahmanirrahim. Amme yestesâelûne innibil hazim, hazimüllezî mahtelifûn, Kella seya'lemun, sümme kella seya'lemun. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin, Rahmanirrahim, Maliki yevmiddin, İyyake na'budu ve iyyake nesta'in, İhdinas sıratal müsteqim, sıratal lezine en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Es-salâtu ves-selâmu aleyküm ya Resûl Alla! Es-salâtu ves-selâmu aleyküm ya Habib Alla! Es-salâtu ves-selâmu aleyküm ya Seyyidine evveline vel-âhirin ve salli alâ cemil enbilâi vel-mürselin velhamdülillâhi Rabbil âlemin. Alla qabul etsin, ya Rabbim, ya Rabbim. Ya Rabbim, Alla, Alla qusırlarımıznı afu etsin, ya Rabbim, ya Rabbim. Bu qara künniñ faciaları aqqında çoqtan-çoq hatıralar aytılmaqta. Şimdi menim yanımda Umumrusiye elektrotehnika institutınıñ baş ilmiy hadimi, himiya ilimleri doktorı, professor Sabri Osman oğlu İzedinov otura. Sabri ağa, bugünki künniñ Heyecanı bir başqa. Bugün halqımıznıñ taqdirindeki kün, birinci şu 50 yıl evelki kün bir daa ğayrıdan tekrarlanğan kibi olıp bütün etimiz, tenimiz titrey. Siz bugünki künni nasıl bir heyecanlar içinde yaşaysıñız? Aqiqattan aytqanda, doğru ayttıñız, efendim. Bugün halqımıznı qara kününde, halqımıznıñ başına gelen facia kününi biz qayd etkende, elbette, bu fikirler peyda ola bile ki, insaniyetniñ tarihinde barmeken daha bir halq bizim halqımıznı taqdirine oşağan? Aqiqaten, vahşiycane Vatanından, yurtunan, ana-baba toprağından, dedelerini mezarlığı olan yerden sürgün etip, vahşiycasına eskence, dertlerine qoyıp yoq etilecek halqnıñ bugün kene 50 yıllığını, Vatanğa qaytıp olamanını, daha sürgünlik bitmeyenini biz qayd etemiz. Bugün, elbette, biz ösmür, bala-çağa olsaq da, endigi qartlarımız, Orta yaşar adamlarımız bunı haqiqaten başından keçirgen bütün ağırlıqnı, bütün bu faciye künlerini, halqımıznıñ bu qadar çekişip, urunıp yerlerden kene de az kite. Ketken sayın azlaşalar, yoq ola. Ösip keleyatqan yaş nesiller, elbette, bu bütün faciyeni, bütün, demek, halqımıznıñ başına kelen qara künlerniñ taqdirini Köz ögüne ağına olıp olamaz. Bazı bir vaqıt iştesiñ ki, yeter endi bu qara künlerni hatıra etip, kelecegin tüşüneyik. Doğru, kelecegin tüşünmekten de ğayrı, bu künlerni biz toqtamadan hatıra etip, Toqtamadan aytıp, bildirip, çünki deseñiz, yaş nesil bunı bilecek, hangi bir buhran, hangi bir, demek, cehennem nemesinden halqımız kene de halq olaraq qaldı. Çünki tarihını bilmegen, tarihına baqıp kelecegini qurmağan millet, halq ola bilmez. Aqiqatan şay. Elbette, ne qadar çekişseler, ne qadar tırışsalar da, bu vahşiy hükümetniñ başlıqları ve bütün alıp barğan milliy siyasetlerini halqım kene sağ, halqım bütün küreş boyunca, bütün deñişmelerine esaslanıp, bütün demek başqa demek milletlerni qol tutuvına nemetip avdet oldı, Vatanına qaytmaya başladı. Amma bunı unutmamaq kerek ki, meni halqım, miynetsever halq, azatsever halq, Salâllahu aleyhi Resûlallanıñ sadıq bendeleri olaraq din, imannı, urf-adetlerni izzet etip, arızından qaytmadı. Vatanına ille qaytırmız, ille bu adaletlik tiklenir, olur diye bütün miynetini saf etip, masraf etip pek qayttı. Amma bunı da közde tutmaq kerek ki, kelgenden soñra da bu buhran bir devir iqtisadiy başlandı. Ağırlıqlar, çekişmeler, ebette, ağır oldı. Daha aman-aman yarım halqımız daa sürgünlikte. Olarnıñ imkânını baqmaq kerek. Olarnıñ yollarını, çarelerini tapıp bulmaq. Bu meselede şimdi esas bir diqqat etmek kerek ki, Rusiyeniñ alıp barğan siyasetine, Rusiyeniñ ahlâqiy ve, demek, özüni milliy nemesini tüketni borcu. Hanlıq devirinden başlap, cenk başlağandan, halqnıñ sürgünliginden bu Rusiye ükümetiniñ tarafından. Amma şimdi elinden kelen yardım etmek halqqa Rusiye ükümetini boyun borcudır. Sağ oluñız, Sabri ağa, men bellesem, bugünki künümiz bir daa halqnıñ başına tüşmesin, böyle künlerni biz bir daa başımızdan keçirmeyik. Daha bir fikirni aytacaq isteyim ki, siyaseviy meseleler olsun, iqtisadiy meseleler olsun, Qırımda bu meseleler qırımtatar halqını iştirağından, qırımtatar halqınıñ Meclisiniñ iştiraqısından olmaz. Eger her bir hareket, milliy ara olsun, iqtisadiy olsun, neme olsun, ille qırımtatar halqını iştirağından başqa milletlerden beraber ve onıñ nemesinen Çoq sağ oluñız. Daha bir mesele, Alla razı olsun. Alla bir.